Thank you, BCC Men's Choir. The best of the best. Thank you. The Lord has blessed you. Jesus, you are a good one. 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 เจี๊ยบยนต์สวาภิญเจซุรอฉีม่วนตับผู้อี้จี้ป่ะดิตะละอะลงจนเราเจซุฉีม่วนตัวได้คํามาอะเถนเราตะคู่ลงเนเนตะละกองอันนี้อมโยตาอภเวอมโยตมีอภเวนอกอุปัสสวยินตรุอมโยตมีฤอินได้อาไดเปลี่ยนแปลงมาตรุเยก้าวเมียพยาธิคินเยก้าวเมียฉินโนตรุอัตติคํามาဖြစ်ป่ะอะเถนเรามาจนเราบวมเหมี่ยวเสียก้าวนากะ 20 ma chano ro go di ne tin lu tin na mya de ma nga u jan sa chang tet le shi ba de Hillsong College ma 3 yaw tet le shi ba de ai the ma ko no no aku media twat tet na ba de media ne Bible study bo na bro ma ma mu mu tu ga le Hillsong College ma tet ni de na ko Winthrop Hillsong College ma tet ni ba de na bro ma Morning Baptist Theological College ma ma lu lu mon เซเลบรมาตัดနေတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်ဝင်ခမ်းမဲ့သူကတော့မိုးလင်းသီယိုလော်ဂျီကယ်ကောလိပ်ကမာစတာအော့ဒီဗင်တီတက်နေတဲ့ကိုဝင်းထင်ဖြစ်ပါတယ်မန်ဂရုပ်ရဲ့ခေါင်းဆောင်လည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့သူကျွန်တော်လာမေးပါတယ်မန်ဂရုပ်ကိုအဲ့အသင်းတော်မှာစာပြီးတော့မှာဆူစည်းချန်နယ်လို့ပြောတဲ့ခါမှာကျန်းစာတော်မှာမန်ဂရုပ်ပါလာတဲ့တပည့်တော်17ပါအကုန်လုံးမဲနေပြီပဲ ဟုတ်တယ်လို့သူကအဲ့ဒီမှာသူအခုသစ္စာရှိစွာဖြင့်เนาะကျွန်တော်တို့မန်ဂရုကိုတမတာတာဝန်ယူပြီးတော့မှာအချေရပြုတ်ရအစနောက်ပြီးတော့မှာတာဝန်ယူလက်ရှိတယ်ကိုဝင်းထင်းအခုကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ရဲ့ဒုတိယဥက္ကဋ္ဌလည်းဖြစ်သူဖြစ်တယ်သူကိုလက်ခုပ်တီးကျေးဇူးချပါဘူးရခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်ဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်တွေဟာ ကျွန်တော်တို့ရောက်တိုင်းစီရဲ့အသက်တာမှာချီးမွမ်းရေးမကုန်နိုင်အောင်ရှိပါတယ်သူဖခင်ရဲ့နာမအသာရေးပုံချီးပါစေကျွန်တော်ကြောင်းတက်တဲ့ဆိုတာကျွန်တော်တော်တော်များများကျွန်တော်ဘယ်သူမှမပြောပြပါဘူးအကြောင်းလဲဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းတိတ်မသေးကြသလိုလို့ဟုတ်မှဟုတ်ရဲ့လားလို့ဖြစ်နေတဲ့အတွဲကြောင့်လဲပါပါတယ် ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်အားလုံးကိုဆရာရှင်အပြင်အတိပေးလိုက်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ကျောင်းတက်နေတာအခုဒုတိယနှစ်ရောက်နေပါပြီကျွန်တော်လောက်ရမယ့် subject တွေက 24 ခုရှိပါတယ်ကျွန်တော်တက်နေတာကone semester မှာကျွန်တော် subject တစ်ခုပဲကျွန်တော်လုပ်နိုင်ပါတယ်အလောက်ကလည်းတစ်ဖက်တက်ရတယ်ဆိုတော့အခါကျတော့ဆိုတော့တစ်နှစ်မှာကျွန်တော် subject နှစ်ခုပဲကျွန်တော် လုပ်နိုင်တယ် လုံးမဲ့ subject က 24 ခုရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တက်မသွင်း12နှစ်လောက်ကြာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့အားလုံးဖျားလက်ထဲမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဘုရားသခင်ပတ်တိုင်းကနေပြီးတော့ full time ပြောင်းပေးနိုင်သလိုကျွန်တော်full time ပြောင်းဖို့လည်းဘုရားသခင်ပဲလုပ်ပေးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီအရာရာအားလုံးကိုဘုရားသခင်တတ်နိုင်ပါတယ်။ဆိုတော့12နှစ်ကနေ၄နှစ်လည်းဖြစ်ဖြစ်သွားမယ်။ဆိုတော့ဒီအညီကိုမောင်နှမများအားလုံးဆုတောင်းပေးခြင်းကိုကျွန်တော်သူပဲလိုလားပါတယ်လို့ ဒီတိပတ်ကကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရအပတ်ဒီလာပေါ့နော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရလာဖြစ်တဲ့အတွက်ဆရာရှင်ကလည်းကျွန်တော်ကိုကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ပတ်သက်လို့နှုတ်ကပတ်တော်ဝင်ငါပေးပါလို့ကျွန်တော်ပြောရပါတယ်ကျွန်တော်တလားလောက်ကြိုးပြောပါတယ်ကျွန်တော်လွန်ခဲ့တဲ့2018ခုနှစ်ကကျွန်တော်တခါဒီသနာဝင်ငါပို့ပါတယ်ဆိုတော့အခု2020လေးဆိုတော့ကျောင်းနှစ်လောက်ကြာသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်
Alau ram cawu temale. Ceno ubu malai dekup jauh temale. Ceno kecian teno mat lo ceno tong alau dia di nawe ngabu ware. Ceno ngengya kese kui liri ceno tuin piro ai kese kui liri mah kujarat sin liri tuin eh piro ai kese ceno ai masih dekup mono kese lini ceno puen aku no. Tapi, adik kasih kuliru, jangan judo abiru. Tapi, kalau sah sejitu kita dapat macam tu,
atani le yang kong la de chi chin le le pya pya ta ta le phit me da mae chano eng ga phwe ne mono ka sa le ne ja do atan le ma chi bu da mae tei le quality le ma kaung bu da ba mae ai ta chin ye tabo ti ya ma pyaung twa ba bu ai ta chin ye sa da ri ma pyaung twa ba bu ai ta chin ye de lue so lo ye ni ma pyaung twa ba bu di ni chano ai ka sa le ba phit ba de pya ta ke nok pat do chano ha တကယ်ဆရာသမားကြီးလို့မဟုတ်ပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ဖျားသခင်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုကျွန်တော်တန်နိုင်တဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဖော်ပြခြင်းအားဖြင့်ကျွန်တော်ဝင်ငါတက်တည်ခံသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဟောကြားတဲ့သူနဲ့မဆိုင်ပါဘူးဖျားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်မှာတကူပါပါတယ်ဖျားသခင်ရဲ့ဆိုလိုရင်းမှာကြောင်းလဲခြင်းမရှိပါဘူးဖျားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဟာယနေ့မနေ့နောက်ကာလတည်တဲ့အတွက်
Nabido, Takali ma chenaro phaya chong. Ma twa ke ma takali chenaro chin chin le pyo ta cha le. Mi ta do chin ma le pyo ta cha le. Di ne bdu ti ya ho ma le. Takali ma to chua di ne ba jwe ma le so ya si de le. Na de khu a di ne bdu cha ma le. Takali phaya chong ma ta ke ma chenaro a le le takali me cha cha le. Chana di ne yo chenaro di ne bdu ti ya ho ma le. Ba le chenaro pyo le lu le shin shin me pa no. แต่แม้จังรู้ย้อนหน้าอุจิไลบ่าย้อนหน้านี่หน่วยมีมาเตียตัวห่อละตัวไอ้ดีหน่วยมีมาลูเรียวตัวเตียมล้วงมันห่อจริงมันตัวทับดีเลยแต่แม้พยายามมาอยากเตรียมเปียห่อใครเนี่ยแต่แม้ตัวมาห่อจริงตัวยาเลยตัวห่อไล่เลยแต่นี่หน่วยมีอยากเปล่าเจริญสุดต้องยันล้างชาวอะไรต้องยันล้างชาวมาไอ้นี่มีกองหนั่นเลยแต่แม้ตัว ตัวเดียวเตยเห็นเนี่ยอภิหอเลยโอ้เที่ยงเนี่ยโอ้ไปเที่ยงเนี่ยอภิบิวบิวจ้าจ้ามจ้าจ้าใส่ตัวห่อไล่เลยแต่แม่จ้าได้รู้เลยมั้ยแต่กูพิจารณาเลยนกบัตรอยากสีตัวเลยกองลงมาเกิดยังยังสีตัวเลยแต่แม่ตุ้ยใส่เท่ากันเราไอ้รู้เดียวห่อจริงใส่ไม่ใช่แต่แม่ดีเด็กกันเราไอ้รู้เราไม่เข้าบ้าวเพียงแต่แค่นกบัตรมาแต่กูสีเลยตัวจ้าหน้าตัวยาวได้สิมั้ยกูอ่านเพียงแม่สุดละยังจีบาร์เลย จนรู้นกบัตรโดดสุดดาวน์ยามาดูภาพยาดกินยันนี่อินยามาจนรู้มีว่านกบัตรโดดเวงอาบอย่างกรอเชนเขียนไปเรื่อยๆเจ็ดสิบดวงชิมมาเลยภาพยาดกินอีนกบัตรโดดีกรอเองนกบัตรอบเชบาร์เลยกรอเชนจนรู้มีว่าอาตอมพิบาร์กรอเชนเวงอาสิลูโรตันเวงอาสินัยกรอเชนมาซาบาจานาตุมีจานายาตัวตุยาวตันสิมาเลยเดตตามา ที่เศร้าเสียคงวันเศร้าเสียแต่งงานใจเสียพิสูจน์มือบ่าเกี่ยงชุดเล็ดออกมาอีกนักบัตรดอกก็เล็กสักกันนะสุดท้ายไปพับยาเก่งอาเมนฉันเอาแต่ตาวันนี้ต้องเชิญชวนเราจะนอนในแต่ติดกันจะมาเลยฉันเอาก็ไม่ยอมจีดูพากันในยอมจีดูมีกันงานไม่พอแล้วไปเลย ฉันเอาพยายามไม่ยอมจีดูพี่บาร์เลยฉันเอาไม่ก็ยอมจีดูพี่บาร์เลยแต่ไม่ก็ยังยี่การใช้ในลู่เราไม่เข้าเป้าแต่ไม่ไม่มาก็กังวลในมูนาเด็กว่าจะรู้ยังได้ดีกว่าสุดท้ายจะมาไม่ไม่อุตส่าห์มีสุดท้ายเลยสิเดี๋ยวฉันเอาไปยัดเข่งกูสุดท้ายไม่พยายามจะทำมาอากงสิเดี๋ยวพยายามจะก็ฉันรู้ย์ กูเกิดเรื่องเช่นโคลงยาเช่นที่เขียนไปเลยสุดท้ายฉันรู้อะไรเช่นมาฉันรู้พยายามเขียนกูที่สิ่งยาบาลเลยแต่แม้ฉันรู้ที่อยู่ไม่ติดเลยแต่แม้พยายามเขียนกูฉันรู้ไม่อยากสิ่งเดียวบ่ฉันรู้นัดนั้นเล่ามาเว้ยมีปัญหาบ้างแต่ผมยืนได้ด้วยตัวเนี่ยกวยตัวบาลเลยสุดท้ายฉันรู้ดูที่อาจารย์เช่นมาฉันรู้พ่อเอ็มฉันรู้ตัวพี่นี่เขียนบาลเลย พ่อก็จะโน่จังท้าไปเลยกงลงตรงเต็นเลยกงลงมาซาเลยจนนัดแต่งงานเนี่ยพี่ดอกมีบ้านเนี่ยมันเนี่ยเราจะโน่พ่อเนี่ยจี้อะไรพ่อสุดาจะโน่อภัยเอ็มไม่บ่เนาะพ่อเอ็มจะโน่เด็กจี้อะไรไอ้พ่อเอ็มมาเสร็จแล้วเอาเลยแต่แม้ไอ้เสร็จแล้วเอาเนี่ยเชิงที่จะโน่เด็ดดามายองจีดูเนี่ยไม่เพี้ยเต๋อบ่จะโน่เสร็จแล้วเอาพี่เด็กเชิงมาจะโน่เอ๊ะ
Chowne atan ma shi de tenge jin te yao. Chowne tu sa che de tenge jin te yao. Tu wa ne yiro ma be chano ko tu ye atin no ma la te pa la so chano la kho ba de. Tu ye atin no be ma le so ro tatama ne ubo utin phit ba de. Ari tatama ne ubo utin ma chano tu ne lai bi te khe ba de. Now we are at the end of our Sayaga, Mesa Pivare. Eddie Mesa Pivido, Eddie attendo Mabe, Sayaga, Janza, and Ningetin Bido, Geno, Nichin Campo, Yobare. And I never know Janza and Ningetin Bido, Geno, Nichin Canguin, Jagabare. So, Geno, Ga, Yomasin, Tatamani, attendabono. Dime, Nichina can get this women let Geno Pia, the King Jungle. ကောင်းကောင်းတိလာဆိုတော့ကောင်းကောင်းမတိခဲ့ပါဘူးသူတို့နဲ့စနေနေ့မှာဖေကြောင်းလက်တက်တယ်သူတို့ရဲ့ဝင်ငါတက်တဲ့ခံခြင်းတွေကိုကျွန်တော်နားထောင်တယ်တရားဟောကြည့်တွေကိုနားထောင်တယ်တလောက်ပဲကျွန်တော်ဖြစ်ပါတယ်ဒါနဲ့ပဲကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျွန်တော်ရန်ကုန်မှာစမ်းမှုတက်ကတော့တက်ခွင့်ရပါတယ်စမ်းမှုတက်ကတော့တရားပြီးတက်တယ်အားလုံးတိတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့တတရားနှစ်လောက်မှာဆိုရင် ကောင်းလုံးအရေးခင်းကြောင့်ကျောင်းနေပိတ်သွားပါတယ်ပိတ်သွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဟိုမရောက်တည်မြောင်းနဲ့ဘာမှလှုပ်ရှားလို့မတတ်တဲ့အရွယ်ပေါ့နော်ဒါနဲ့ပဲကျွန်တော်လည်းမမျှော်လင့်မဲနဲ့မြို့ထဲမှာရှိတဲ့တငယ်ချင်းတွေနဲ့အားလုံးပေါင်းပြီးတော့ငါတို့အလုပ်လည်းမရှိဘူးကျောင်းလည်းပိတ်ထားတယ်ကြောက်သွားတူရအောင်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကြောက်သွားတူပါတယ် ကျွန်တော်ဖတ်ကန်းတော်မှာပို့ကျွန်တော်ခန်းတီးပဲမှာကျွန်တော်ကြောက်သွားတူတယ်တကယ်ကြောက်တူးတဲ့အတွေ့အကြုံကတော့ကြောက်တင်းရောက်ခွေးလူတွေတိပါတယ်ဥသောသူကောင်းကောင်းတိတယ်ဆိုတော့ကြောက်တင်းမှာကျွန်တော်ကြောက်တူးရတယ်ကျွန်တော်၆လောက်တော့ကျွန်တော်ကြောက်တူးတယ်ကြောက်တလုံးရတယ်အဲ့ဒီမှာကြောက်တလုံးရတော့လောဘန်းကိုတက်ပြတယ်လောဘန်းကဒါရတယ်မင်းတို့ပြင်မှာသွားရောက်မယ်ဆိုရင်ねမင်းတို့ဒါ၁၀သိန်းထက
ကျပေးပါလားတော်တော်ကျေးဇူးတင်နေတာနောက်ဆုံးအဲ့ကြောက်ကတိန်လေးငါးကြောက်စက်တန်နဲ့ကြောက်ဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုလုံနေပါမနော်ကျွန်တော်တို့အတူချုံပြောမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့လိုကြောက်တူးတဲ့ဘဝမှာလဲကျွန်တော်ကျင်လည်ခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဖျားခင်ရဲ့အကျန့်စီတော့ကျွန်တော်နားမလည်ခဲ့ဘူးနောက်ဆုံးကျွန်တော်ရန်ကုန်ပြန်ရောက်လာတယ် ကျောက်တူးတဲ့ငွေကအလုံးခွဲယူလိုက်ကြတဲ့ခါမှာတယောက်ကို၃000ရရတယ်အဲ့ဒီ၃000နဲ့ပဲကျွန်တော်ဘုမကျန်ခန်းတီးပြောရတယ်ကျွန်တော်အိမ်ကိုပြန်လာတော့ဗောနော်ဆိုတော့နောက်ဆုံးရတာတော့ငွေပြားပဲအဖတ်တင်ပါတယ်လို့ဒါအသေးသေးတော့မပြောပြတာဘူးစစ်တပ်ထဲမှာဟိုမှာစစ်တပ်ထဲဘယ်လိုတွေ့တာလဲညာအများကြီးရှိတာဗောနော်ဒါတော့အကုန်လုံးသိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်အကြံစီတော့ကျွန်တော်ရန်ချင်းမနဲ့
ဖျားသခင် ချီးမြှောက် ထားတယ် ဆိုတာက ဖျားသခင် မှာ မလုပ် ပြင် ဘယ်သူ လုပ် ပြင်မလဲ ဖျားသခင် အစီအစဉ် နဲ့ မှာ မရှင် ဘယ်လို ရနိုင်မလဲ ဒါ အလုံး နားလည် ယုံကြည် ပြီး သား ဖြစ် ပါတယ် ကျွန်တော်တို့ ဒီ နေရာ မှာ ဒီ နေ့ ရောက်လာ ကြတဲ့ ညီကိုတွေ အားလုံး က လည်း ဖျားသခင် ကျေးဇူးတော် အား ကြောင့် ကျေးဇူးတော် ဖြင့် ဒီ နေရာ မှာ လာ ရောက် ဝတ်ပြု နေနိုင် ခြင်း ဖြစ် ပါတယ် ကျွန်တော်တို့ကို ဖျားသခင် က ho Ethiopia မှာ ဖန်ဆင်း လဲ ရတာ ပဲ ho Israel မှာ ဖန်ဆင်း လဲ ရတာ ပဲ ho Palestine မှာ ဖန်ဆင်း လဲ ရတာ ပဲ အခု စစ် ဖြစ် နေတဲ့ Iran နဲ့ ဟို Syria မှာ ဖန်ဆင်း လဲ ရပါတာ ပဲ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ နေရာ မှာ ကျွန်တော်တို့ မရှိ ဘူး ကျွန်တော်တို့ တကယ် ငြိမ်း ချမ်း တဲ့ နေရာ မှာ ကျွန်တော်တို့ ရောက် နေတယ် ဖျားသခင် က ကျွန်တော်တို့ အမိ WYNN နဲ့ ကနေ ကျွန်တော်တို့ တီး တဲ့ ဖျားသခင် ဖြစ် တယ် ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ နေရာ ဒီ နေရာ မှာ ဒီလို ရောက် နေ ခြင်း ဟာ ဖျားသခင် ကို ပုံမွေး ချီးမွမ်း စရာ ဖြစ် ပါတယ် ကျွန်တော်တို့ ရဲ့ အခြေအနေ ဆိုး တဲ့ လူ တွေ ကဘာမှာ အများကြီး ရှိ တယ် ကျွန်တော်တို့ ဒီ နေ့ ဒီ နေရာ မှာ နို နဲ့ ပြား ရေး စီး တကယ် တို့ ကျွန်တော်တို့ လိုချင်တာ တွေ စား ချင်တာ တွေ အကုန် လုံး ရ တဲ့ ဒီ နိုင်ငံ မှာ ဖျားသခင် ပို့ ထား ခြင်း ဟာ ဖျားသခင် ရဲ့ ကျေးဇူး တော် တက်တက် ဖြစ် ပါတယ် ဆိုတော့ ကျွန်တော် ပြော ချင် ပါတယ် နောက် ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီ အသင်း တော် မှာ ကျွန်တော်တို့ အတူတူက လာ ရ ဝတ်ပြု ကူးကွယ် ရ တယ် ဒီ အသင်း တော် မှာ ဆရာ နှစ် ပါး ကို ဖျားသခင် ရဲ့ ခွဲခန့် မှာ တတ် ထား တယ် ကျွန်တော်တို့ ဒါရီ ያለ ဖျားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ပဲ ဖြစ် ပါတယ် ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော် မှာ ဆရာ ရှိန်း ရှိ တယ် ဆရာ မထုရာ ရှိ တယ် ဆရာ ဒါ ဖျားသခင် ခွဲခန့် မှာ တတ် ထား တဲ့ ဆရာ တွေ ဖြစ် ပါတယ် ကျွန်တော်တို့
through Quaker Mata Tajing or General Atima Pupuella, Jesu Timbuella, General Canalo Madaya Vido, C. Sayanago, General Leco di Vido, General Jesu Tin Yang Joya, General Sea, General Seno, Sea, Neo Tibare. Hello, Tanai Mavi, Jesu Timare, General Denoma, through our ພະຍາທະຄິນຍະໂກຊາເຈົ້າເຮົາຍະໂກຊາສັກກັນດີແລ້ວດູດີຜິດပါແດ່ຍິບຍໍໃຫ້ໄຮປຣີສເດຜິດပါແດ່ທະຄິນຄຣິດດໍວ່າລະ Give thanks in all second stanzas, Shibare. Meninya Kobi, the program Yeda, Sadamana, so I know it's in a Shibare. Give thanks in all second friends of Chinevare. So Kobi to let now Sudan Pijavalo. Second stanzas, I got a set one Shibare, not set one. So စကမ်စနေဖြစ်ပါတယ်အချိန်နေတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကိုချီးမွမ်းတတ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်ချိန်နေတိုင်းဆိုတာအချိန်ခါတိုင်းနေရာတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်အသက်တာရဲ့အဓိကတော့ချက်ပဲဖြစ်ပါတယ်တချို့လူတွေကကျေးဇူးတော်မချီးမွမ်းတတ်ကြဘူးဘယ်လိုလူတွေကကျေးဇူးတော်မချီးမွမ်းတတ်ကြလဲဆိုတော့အရန် ပညာတတ်တဲ့ခါကျတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်လုံးလို့ရတာလို့ပဲသူတို့ကထင်နေကြတယ်ဒါပေမဲ့ဒါတွေအရာအားလုံးကဘုရားသခင်စီကဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နားလည်မယ်ယုံကြည်မယ်ဆိုရင်ဒါအရာအားလုံးကဘုရားသခင်ကိုကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ရောမအခန်းကြီး 7 အငယ် 36 မှာ ကတိတခုမှမပါပါဘူးဆိုတော့ဘုရားခင်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့တက်တာမှာအကုန်လုံးကိုအစအဆုံးတောင်းဝန်ယူတဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်သိမှာစင်အားလုံးကကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာပဲဖြစ်ပါတယ်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အရာရာတိုင်းမှာကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းနိုင်သလားနေပူတဲ့ခါမှာကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းနိုင်သလားမိုးရွာတဲ့ခါမှာကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းနိုင်သလားဖြားနာတဲ့ခါမှာကျေးဇူးတော်ချီ
Jesus lo cima dia berapa barang. Di ni ni bukan leh Jesus lo cima dia berapa barang. Ada kuah. Di ni dia awak je sedo ayam leh Jesus lo cima dia berapa barang. Jono yang nama AGM alai kalai lara solo jono leh ni ni siap dia mai tu bawa siapa leh. Solo. Pahlepi bio, ayah ayah naik jadi lo cimuan jen lo surat dah, dah le jadi lo cimuan siapa pun pahle. Kali mah, jangan lo sudau mah le, sudau naik kah mah jangan lo kali jadi lo cimuan jen le jangan lo sampai buat yang ye ji pahle. Siapa William Hendrick apa bio le surat, jangan lo kali mah sudau naik le ibet down bio jadi lo cimuan jen masih ibu soin, bapie tua le surat, jangan lo jadi lo cimuan jen ya, le le mah ben. Jangan lupa sudang jin ni ya, lirai mabe, jauh tuan ni ni, lu piao ba le. So lo, jangan lupa sudang jin, jangan lupa pasal ni prayer apa pipi, group prayer pipi, jangan lupa sudang ni kama, jadi lo cimuan jin ah, ayah ayah cik cangu piao ta ba le. Macam jangan lupa jadi lo cimuan ya tu le, jono, jangan je li, ku pasal ma le. Salah jangan kani sesi angge nip si ba le. Kamera piadi ngai jauh ngai mewu ngau kelu do asyikin ngai piya ngaku zado tuan tadi ngai ekueka ngaku kedin do ujo ngai yedai piadamu i di ma kuna cecih bade jangan piadi kigo bajang cecih do cima ya dale sura salan siai cecih do cima ta cim cie bade. Nadaku asalan jangan kau ini sekolah ni temawe. Tahun rapiah di ngai len, ngaku kedin do asyik cedamui, ngadi abe tu go cawyan ani,
Kawara piadi ngai ate kolonya pedomodi, ngadi abedigo, jauya ani. So, General Jesu or Chimon Jene Patello, Salan Siaga, Piant Kingo, Dilumio Jesu or Chimantara, Duyabale. Not the good general Dine Padore, Janja Babe, the Daloni Kanji, Patama, the Daloni was a Patamasa, Kanji Nga Ange, Sachokan, Sashiba. A same appear, Wamia Chinchi Jalo, a charman lap, Sudan Patana, Dujalo. อย่าอย่าไหนเจตสุรโกฉิมันจาโลจอมุกาตินโนติโทโซจิเสจิงาเยชูคริสต์ไหนพยาธิคินอโลรอชีอเสมเปะจอนเรวัญญะโพอเยจิเดมะชามะละสุตองโพอเยจิเดอย่าอย่าไหนเจตสุรโกฉิมันตะโพอเยจิเดดากะบะดูอโลชีดาเลพยาธิคินอโลชีเดอย่าผิดเดสร้าตวยยะเลแต่แม้ตะชั่วจอนเราสกาโหตะชั่วละกัดปิ๊บเปาะจะเล အရာရာနဲ့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းဆိုတော့ကျွန်တော်ကမကောင်းမှုလုပ်နေတဲ့အချိန်မှာရောကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရမလားဆိုတဲ့လူမျိုးရင်းလက်ရှိပါတယ်ခင်ဗျားတော့တကယ်တမ်းမကောင်းမှုလုပ်တဲ့အချိန်မှာကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းဖို့တတိယရဲ့လားလို့ကျွန်တော်ပြန်မေးချင်ပါတယ်ဆိုတော့မကောင်းမှုလုပ်တဲ့အချိန်ကတော့ကိုယ့်ရဲ့ရွေးချယ်မှုပဲဖြစ်ပါတယ်ကိုယ့်ရဲ့စံတားနဲ့ကိုယ့်ရဲ့သွေးသားတောင်းဆိ
ကျွန်တော်ခေရင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကအဲ့လိုမျိုးနေရာမှာလဲကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းဖို့အလိုရှိပါတယ်ကျွန်တော်ဘယ်လောက်ပဲဖြားနာတဲ့ဝေဒနာတွေပဲကြုံတွေ့နေပါစေဘယ်လိုမျိုးပဲဒုက္ခဆင်းရဲတွေကြုံတွေ့နေပါစေဘယ်လိုမျိုးပဲအမှုခင်းတွေကြုံတွေ့နေပါစေဘယ်လိုမျိုးပဲစီးပွားရေးမကောင်းတဲ့အခြေအနေမှာရောက်နေစေပါတယ်ဘုရားသခင်ကိုကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းဖို့ရဘုရားသခင်အလိုရှိတယ
ကောင်းနေတဲ့ဖြစ်စေဆိုးနေတဲ့ဖြစ်စေ ကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းမှာဖြစ်ပါတယ် ရာရာတိုင်းကဘုရားသခင်အစီအစဉ်အောက်မှာရှိပါတယ် ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုမကောင်းစေခြင်းတဲ့အရာ တစ်ခုမှမရှိဘူး ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုကောင်းစေခြင်းတဲ့အရာတွေပဲရှိတယ် ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုအခြေအနေမှာပဲရောက်ဒါဘုရားသခင်ငါ့ကိုတွန်းတင်တာပဲလို့ကျွန်တော်တို့ယူဆလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတာဖြစ်ပါတယ် ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာတစ်ခုလုံးမှာဆိုရင်ဘုရားသခင်ကအမြဲတမ်းတက်စလုပ်လို့ရှိပါတယ်တက်စလုပ်ခြင်းတွေကကိုကရှိပေမဲ့လည်းဘုရားသခင်ကမခံနိုင်တဲ့ဆိုတဲ့အရှင်ဘုရားသခင်မပေးဘူးဆိုတာလည်းကတိတော်ပေးထားပါတယ်နောက်ပြီးတော့ထွက်မြောက်လမ်းကိုလည်းဘုရားသခင်ပြင်ဆင်ပေးထားတာရှိပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တက်တာမှာဘယ်လိုအခက်အခဲအနှောင့်အယှက်အတားအဆီးတွေဘယ်လိုပဲကြုံရကျွန်တော်တို့ဂျေဇုတ
那所以，今朝路，这次路，把了这次路起码嘛嘞，这次路起码不啊，表路没搞毛，平时见这次路的啊，今朝路得打嘛，表我表内了后面，伢表话嘞，那么我从今朝路也第一个战绩，用几多掉毛，龙娃没没奶奶战绩搞了，先要我看你到，伢才瞧起来。 平安的给你打了个，用几多对帮助的，别时间都没有。他不拉得个，要是真啊，平安的给你秘密内的把你都打了个，尊重目的带啊，牢记打了个，七重目的。第二嘛，平安的给你，灭掉，对呀嘞。打了个，尊重目的带了啊，牢记打了个，七重目的，平安的给你灭掉。别时间都没有，是不是的？平安的给你给有呢？第二篇 ，grace and mercy， 所以。 Grace and mercy. Grace is what we call it. What is Jesus? Jesus is what we call it. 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 So Jesus is what we call it. That is grace. What is Jesus? What is the name of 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 Jesus? จำรู้มาจำรู้มวยลากระยาจำรู้อาเตียนชามาบิดาลูเรียบเชิดเลยสุดท้ายที่เกิดนั้นส่วนใหญ่จำรู้อาเปียงเงี้ยกูตัวจริงเด็กอันนี้พยานที่เขียนเกี่ยนเอาได้ด้วยพยานที่เขียนเกี่ยวน่ะไทยแดนโดเลยมาขันซ้ายละฮะพยานที่เขียนเกี่ยวน่ารู้เชิดเลยมาไทยแดนโดเลยขันซ้ายละก็รู้
ကျန်တဲ့ခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော် grace ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီအရာတွေကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာဖြစ်တယ်အဓိကအရာတွေနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးပြုမှကျွန်တော်တို့ကကျေးဇူးတင်ကြတယ်လောကမှာလည်းဒီလိုပဲကျွန်တော်တို့တစ်ခုလက်ဆောင်လာပေးတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ပြန်ပြောလဲရှိတယ်ကျွန်တော်ကို ဘာမှပြင်းနေမတူတဲ့အချက်ကအဲ့ဒီတစ်ချက်ပဲနေရာတကမှာကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့စကားတွေတောင်းတာတွေ့ရတယ်ကော်ဖီဆိုင်မှာကော်ဖီသွားတောက်ရင်လည်းကျွန်တော်ကော်ဖီဆိုင်မှာကော်ဖီသွားတောက်တာပတ်စံပေးတောက်တာပဲဇပွဲတို့ကလာချရင်ကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပြန်ပြောတာကျွန်တော်ပထမဆုံးတွေ့ရတယ်အော် ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ဒါကတော့အချင်းချင်းပေါ့နော်အပရီရှိတ်လုပ်တဲ့အကြောင်းလေးတွေပတ်စံပေးတောက်တော်ညာလဲကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတင်ကြအောင်ကျွန်တော်တို့ပြောလဲရှိတယ်တကားလေးကင်ထားပေးရင်လဲကျေးဇူးတင်တယ်ကားကင်မှာနေရာပေးလိုက်ရင်ကျေးဇူးတင်တယ်လမ်းပေးလိုက်ရင်လဲကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်တော်တို့နေရာတကကျေးဇူးတင်တာတွေ့ရတယ်ဒီခုကျွန်တော်တို့ဖျားသခင်ကျွန်တော်တို့ဘာပေးထားလဲကျွန်တော်တို့အတွ
di taro go pan sai me so yin di taro go chan lo yong chi me so yin chan lo de a ya ya go phaya thakin pe ma phit par de so lo phaya thakin be ka chi me so yin a ya ya go pe bo lwe ma la phaya thakin go pe bo lwe ma la phaya thakin be ka chi me so yin a ya ya go pe bo lwe de no taro pe bo cha a yan khet ma be da mai tu be ka khet de a ya go chan lo pe tha de chan lo be ka cha do taro go ya bo lwe pi do a ya ya go ya bo chan lo a khet ni de ญาติพี่เจ้าเราสุตองเองอย่าๆอัตเป็ดเจ้าเราตองน่ะมาเลยอย่าๆอัตเป็ดเจ้าเราตองน่ะมาเลยสรุปเจ้าเราทีนี้ต้าတော့ကိုเจ้าเราต้าတော့แก่ตัวต้าတော့ไอ้ปုံเตนเนี่ยอัญญีอัตเส้นตับพวกเจ้าเราสุตองเจ็ดแท้มาแท้พวกอเยจีเด้ถ้าพระอาจารย์อโลชื่อได้อย่าဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မြားသားအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ပါရိပဲတောင်းတယ်တခြားအရာတွေပဲတောင်းတယ်ต้าတော့ကိုเจ้าเราต้าတော့แก่ตัวอัตเส้นตับพวกเจ้าเราตองဖ
Kaza Kanye Shi and get on anima. Mimi Taro Yingo Manamiobe, Naru Shidamia Apo Alunga, Sundor Mudo to thee. Taro need a guac, Catino a yadugo, Nadu a baby, bed to name it. General Taro Yabi using Piat Kindred, the child if you will really labor. General Taro go, Yang a con yabar. Taro go yang, a child yarigo, Piat Yang, Naru, my baby, a low name lay. Janale Magri paid her body. General Sue Down Jetima, General Taro go yabibi, la, yabibi swing, General Jesuit or Chimambo. Ne, a child yari tech, Taro go yang, General Colon Yare, so that General Sue Down Ekama, the Yabo, Yetibare. ญาติพี่น้องเจ้าเรายะเนสุตองนาก็เจ้าเราอัจฉายะฤทธิ์สุตองนาများတယ်เจตสุတော်ชิมวันเนี่ยอัจฉายะฤทธิ์เวชิมวันน่ะญาติပါတယ်နောက်တစ်ခုเจ้าเราอัตเสมุอัตมาอ้อบ่รู้เลยตันชินดาวิญญาณเนาะเจ้าเราตรวจไปถ่าပါတယ်เจ้าเราตันชินดาวิญญาณเนาะอเนสิลำจําหมู่ด้วยพญาทิกิงก็คริสต์ตัวผู้ซาทาบิชไปถ่าပါတယ် ဒီနေ့တန်ရှင်းတော်ဝိညာဉ်တော်ကိုကျွန်တော်လက်ခံလေးတန်ရှင်းတော်ဝိညာဉ်ရဲ့ဥစ္စာမှုအောက်မှာကျွန်တော်တို့သွားလာတတ်မယ်ဆိုရင်ဘုရားခင်ထံမှာဘုရားခင်အလိုတော်နဲ့အညီအသက်ရှင်နိုင်တယ်လို့ဘုရားခင်ထံမှာကောင်းကြီးများစွာကိုလည်းရရှိခံစားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကယ်တင်ခြင်းလည်းရပြီတားတော်လည်းရပြီနေ့စဉ်အသက်တာမှာလည်းအသက်ရှင်ဖို့ဘုရားခင်ကတိရောတွေအများကြီးရှိပြီကျွန်တော်
ကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းမှာကျွန်တော်တို့တက်တာမှာဒီအရာတွေအဓိကထားပြီးတော့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရမယ့်အရာတွေဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းတွေမှာဒီအရာတွေအဓိကထားပြီးတော့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတတ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်နောက်မှထို့အရာများကိုကျွန်တော်တို့ထပ်မံပြီးတော့ဖြည့်ပြီးတော့ဆုတောင်းလို့ရပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နားလည်ရပါတယ်လို့ တမဟောင်းကျမ်းမှာဆိုရင်ပညာတော်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီပညာတော်တွေမှာပညာတော်တစ်ခုကိုမလိုက်လျှောက်ဘူးဆိုရင်အကုန်လုံးချုပ်ပေါက်တာနဲ့အတူတူပဲနောက်ပြီးတော့အဲ့လို
ပညာတော်ကိုကျွန်တော်လက်လျှောက်ဆံမလို့တော့ဘူးပညာတော်တွေကိုခရစ်တော်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့လက်လျှောက်ပြီးတာဖြစ်သွားတယ်ခရစ်တော်ကဘာပြောထားလဲငါဒီပညာတိကျမ်းအင်္ဂနာဂတိကျမ်းကိုညာအလုံးကိုပြည့်စုံခြင်းကလာတယ်ဖြစ်ခြင်းကလာတယ်မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တမန်တော်ကျမ်းမှာပြောထားပါတယ်ဆိုတော့ခရစ်တော်ကိုယားရင်ကျွန်တော်တို့ကပညာတော်တွေကိုကျွန်တော်တို့လက်လျှောက်ဆံမလို့တော့ဘူးပညာတော်တွေ
doctor tuan ini. Sebrain tu kulo we. Sebrain apa pilih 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 tuan ini cai mana jadi, mana pilih ini cai mana aku nak kantor tuan. Tuan ayat bawah ni berjalan ro pilih tuan dia. Pelak be, lawshau ni ini pelak be. Pelak be tinjau ni ini cai mana lawshau ni ini dia ni mana jalan kantor tuan macam apa ni. Tuan. เสียที่เอาล้อล่ะเราก็ชอบไปอะไรอย่างนี้ที่คุณบอกเนาะจะเอาไปเชื่อเราแบบช่วยเราจ่ายไปได้ที่บ้านปีนี้เราเสียบ้างจังโอ้อเมริกาไหนไงมาที่นอนที่คุณมาไอซียาเวงอะไรเวงอะไรเขาจะรอไอเท็กซัสปีเนี่ยมาเท็กซัสปีเนี่ยพยายามที่คุณมาอย่างปุ่นเลยเท็กซัสปีเนี่ยสระอยากคุยอะไรสุดที่เลยไหมอย่างปุ่นเลยสระลูกเนี่ยออโต้มาสอนเราไม่เอา ออโต้สั่งบีมาตัวเปลี่ยนทัวร์เลยสิเดี๋ยวเราอยากดูอย่างพวกเราที่จะรู้เดียวก็ออโต้ก็ไม่บีหรอกตัวพยายามจะเอาเนี่ยตัวยาวแล้วเลยตัวเจ้าสี่พยายามเช็คข้อมูลพยายามปีด้วยไอ้เจ้ามาเสียตัวออโต้เลยใช้ได้เนี่ยเลยสิเดี๋ยวพยายามปีด้วยงานสุดๆจะบีหรอกอันนี้พยายามว่าน่ากันเสียออโต้ก็สั่งบีหรอกเปลี่ยนไหมใช่ตัวเจ้าเนี่ยตัวพยายามตัดเด็ดอ่ะ ถ้าอย่างเต้นเนี่ยอะไรนี่มาเว้ยจะได้สั่งใจเต้นหัวเสียอะไรปีนี้เราเสียบ้าจังเอาเวงงานเนี่ยเวงงานนี่เลยใช่ไหมพอเบียวเลยสุดหรอปัทมาลิเจก็รอพยานเนี่ยใส่เนี่ยเอาเจ้าใจก็รอลิวเนี่ยใส่เนี่ยนั่นก็คือว่ารอตุ้มยาเต็กกุมตายาบุมันเลี้ยงยาบุตุ้มยาตามยาบุมันเปลี่ยนมายาบุสวีดอตัวเที่ยวหัวเลยใช่ไหม โอเคทีนี้เราใช้มือชี้เราตุ้มยาตามยาไม่เปลี่ยนมายาเนี่ยมายาทำเองเราเนี่ยจะมาคุยยาบุสาธิตเพียงเสบียดอห้องเองเสบียดอตัวจะอะไรเดี๋ยวใช่ไหมยาห้องเลยปีตัวยาไอ้ลูกว่าไอ้โอทักกูตัวมันอยู่เบียดอไปเนี่ยเซนุสยาลาโนเซเดเสียจะโนยาคงอายาเลยเสียเตียห้องตัวละจะโนมันเด็กเกสุยจะโนทีนี้ที่อยู่ลาละก็เตียอ่ะที่ดินลาลาหน้าท้องน้ำมือบุจะโน ออโต้ขบวนล่ะแต่แม้จะน้องออโต้มาขบวนเดียวเสียคนเดียวน่าทำไปด้วยจะน้องออโต้มาก็ได้แต่เนี่ยเสียไปเลยอ่ะแต่ไงเจ้ที่มาจะน้องมาขบวนเสร็จหาก็จะน้องนักดับมาขอมาขมิ้นบลูจังขงอาญาเนียร์ละเด้ออ๋อเสียหูตุ้มยาตามยาวมาพี่มายาบุสุดเลยใช่ไหมจะน้องเจ้าเจ้าตัวเบาๆด้วยจะน้องออโต้ไปมาจังเกลเลยสุดละ สุดท้ายเราเสียที่เอาเยอะๆตัวเลยอย่างนี้วะนะแต่แต่เมื่อจันทร์เราเย็นนี้จันทร์เราปีนี้เราออกมาไม่ใช่เราจันทร์เราจีสุดเราออกมาเพื่อเดจันทร์เราปีนี้เราเรียกว่าซาดุอารมณ์ไม่อะไรกิสามไม่ใช่บุที่เขียนชื่ออาเป็นจันทร์เราปีนี้เราเรียกได้ชอบปีตาเพื่อเดสุดท้ายจันทร์เราอะไรอะไรโอเคจันทร์เราแต่ละเชียงไม่ใช่สุดท้ายจันทร์เราอย่างนี้จันทร์เราเชียร์เรา จันทร์เราพยายามที่จะไปรู้นี้เนี่ยจันทร์เราเจสุรเราต้องพยายามไหนเดี๋ยวเลยสุดท้ายเสียแตงงบเยอะจัดรอบเยอะส่งต่อไปสุดท้ายจันทร์เราต้องติดเยอะที่ทำเชียร์เราจันทร์เราพยายามที่จะไปรู้เจสุรเราชิมามเลย
ပရမဟောဆုံးကျွန်တော်နှုတ်အားဖြင့်ကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းလို့ရတယ်ကျွန်တော်နှုတ်မှာတရတရကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့သူများအတောင်ပြောခြင်းပေးရဖို့များလဲကျွန်တော်ကိုယ့်အကိုတည်တယ်အေးဖေဩဝါဒစာခန်းကြီး၅အငယ်၄မတရော်သောညဉ့်ညူးပြပြဲသောစကားများကိုလည်းပယ်၍ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းစကားကိုတုံးကြလောကျွန်တော်တရတရကျွန်တော်ကမတော်မမြော်တဲ့မတင့်တော်တဲ့စကားတွေအမှန်ကန်တဲ့စကားတွေပြောမယ
nak buat apa yang tiada. Nada kata jono Jesus lah belok cima nain dale. Belok cima nain dale, jono tercium apa yang cima nain dale. Nada jono tercium sujara, Jesus lah cima jara, presiden wasi lah jara. Jono Jesus lah cima jenih itu, jono tu gua tercium apa yang le cima nang jara. Time adika balai suro, jono ruh nang lom taga makan bo ye jira. Tapi thankful heart cipu ye jira. Nunyon dosa nang lom. Pemalu maro nunyon dosa nang lom nupior eh. Inggris lom maro thankful heart cide. Kalau dia kanji tu engkau secama, kredit oih nak buat dia di pinya amiu ni, tenu teka cewaza di ni, tenu di salan tu cema sahdo tu cem amiu, apa yang cengen dogo semua tu nengce, tadi pejeng gua tuju, nunyun tu sen lawan pihak tu kini seronai, ten deh lew pasal tu cem soja bahasa, jono pior tabale, solo jono re sen lawan di dekai cajiru ten dah deh sen lawan apa yang jono cajiru cima lo yar eh, solo jono Adi ni amati ya barai. Nanti kuar o, pekan sun jejen. So zat dia siapa dengan pujah bibi. Cangur pekan sun jejen malai. Cangur bahmiolin jenne mamsi be. Pekan sun jeze lure. Sini lom tau piat kene lusi de. So ro, pekan sun jejen malai. Apa ni le cangur piat kene jezu lori ko cangur tung piat lori ya barai. Nanti kuar. Change change jono, le, tiaw ni tiaw, pekan sun change change. Tu tapi, senyap dale, doa ni dah luar jono, masa change hal le, pihak kini ojek tu change change, tak cukup sebarai. Kau ni tu awal sah, kau ni ni engkau kuat ni senyap. Abah tu ni semua, ini luar change change mudi, tanjeng no tu doi, senyap change ko, masa ti dah muka. Pihak kini ojek tu aku, cuma dia cakap mianin, biasong leh si, jono. Jesus lor, tujuan hati, pilihan ni, jangan lo, bahagia tu alat lor, multiply tu alat, satu tu alat lor, jangan tu alat. Jadi masih ada luar itu, jangan lo, Jesus lor cuma ni pelai de. Ani pelai cina tu de, le tapi Jesus lor cuma dia pilih de. Tu alat tamam biro, ai tu kan ada Jesus lor, nak aku, nak dia aku pilih pelai, tu de, kau ni pilih de, tu alat nak aku Jesus lor cuma dia pilih de. Jesus lor satu tu alat lor, jangan tu alat. Jadi lo lagi cina tak kuat, tapi setelah biro kau ni set tu alat. Selebih Jesus lor cuma jenis pihak tuan esra, jangan lo tu yar. So lo jangan lo change kene sahaja itu tu kene ini aje cawas. Jangan lo change mah pekan sun jajan apa ni? Pihak kini Jesus lor go cuma lo jawab ni. So lo jangan mah di cak kopi atau apa ni. Nada kuwa jangan dia aje leh jono tungce Jesus lor cuma jenis apa ni? Yang si lara pihak kini kongji bano. Cet tungce jono punya cemar ni. Pertama, jauh yang lain, pemandu yang lain suruh. Yang tu menjadi dia sahaja, kini nasi. Angin nasi kan itu saja jauh ni, bukan? Adik apa jauh ni suruh? Yudas sembilan, Yosefet. Yudas sembilan, Yosefet go. Yudas ni engkau tak kabur lari, amu muda, midran muda, sira muda, terus alonya ni tu tio tak kabur lari jalan. Adik kama. Tu balau mama tiu, tu down ni. Tu down ni kah ma, pihak kene, pa, payoh pet, dia apa pun biar ni. Balau mama le, tu apa jual ni kah ma. Tuh tu kah, oh Yosef menjadi ni yuda biru. Yerusalem yuda bangro, naatang jalo. Tawar pihak menda mudi kah, tuh long yang jigo macau jane. Siapa biar jane? Si mudi tindoi atamoh, pihak kene atam, si atamoh ini. Jadi set alam ini terus diulang lagi, terus bapa mertua naik, terus pihak si mana tutau de, macam pihak di kena apa sih biri, bapa macam ni. Adik ama Yosef balau de, Yosef kah balau le, solo, adik kanji nasate mah balai. Cen, cenderu cima mah ada, cen deh itu
Tetapi pada kini orang jadi orang cuma buat kan tahu apa sebab yosibah kapi orang. Eri kama terus jadi orang cuma ni tetapi orang sahaja biro sore acai ma. Jangan ma dijabar. Thodu rodi kini nasen kangen nasen ma. Thodu rodi cuma ya tetapi orang sahaja doa ka. Sahabat suah dia le jadi orang cuma jen. Jurabi go tanya dong Allah do sira tanda rodi. Amo amyota moba amyota rodi penai. Tawar apa yang cawang di dalam itu pun, amu muda, muba muda, tiga kaya dojo. Tepan siapa tahun lalu tu, tahu tak pesisinya? Selain itu ada pun, agung sen tapi ramah, dia gua dia tak kaya pesisian tu jauh jadi. Jadi tu cuma ada asal bersih ni, di masa ini jadi tu cuma ada asal bersih ni, pihak kian ye, pihak kian ye, ka. Jadi tu cuma ni sama apa pihak yang lalu desa orang jangan tu dia lah. Dari mana mereka ada itu tu, alam tapi dia kemat tu cila dia kemat dia yau macam kolong teh ni jadi tu tu dia lah. Tiada biar tu si mah pala dia usah bisi dia tu. Mana yang mana orang mah teh ulu mana yang lawang tu tu teh ulu ni sura tu dia lah. Potai dan tu terzaru tu tu biar tangi matuan yang cuci jadi le usah alam yang tu jauh tung ye palung luju tautali si jadi. So, tapi kalau naik orang ni muka makau, terus ini palar eh, lewo jadi nari, mana naik orang, tanah ramah, tunggu yang lawan tu, tanah esra jangan tu yale. So, pihak kini ujat itu cuma je, di ni amat jangan tu bahasa lamnya jangan tu mati bu. Tapi kalau jangan tu ada ama, tu apa no, aje ni aje ada mah jauh lah eh, bahasa lamnya mati bu. Terus le bahasa lamnya mati bu, ujat itu cuma lagi dekam ama, ujat itu cuma je jangan lagi di mana tu yale. Di luar jangan tu ada ama le. Cina acara macam blue web cina begini, di nak kepada apa? Jadi tu cuma cima, pihak kian lalu macam tu ya le. Nampi tu, jadi tu cuma ni setelah macam pihak kian kongsi macam setelah lain lah esok aku jangan tu ya le. So tu, hari dongah pihak kian lalu nanya sendiri le lalu nanya. Hari dongah pihak kian kongsi ni pernah nanya sendiri le kongsi pernah nanya. Pihak kian jadi mana nangkala macam orang le pihak kian cede. So tu, di ni jangan tu ada tama le. Belum kekai berjong jong. Jadi tu cuma dapat yang jadi sebab orang tu nak lihat. Nak cakap yang lain tu apa? Tematik cama apa? Tematik cama, teman tu waktu kanji secak ingat nasi ngan itu sendiri. Kalau ti bida ceh alih cipare. Polu ni ti laga ko. Polu ni tilaga, ayam. Nuk pada tu abi wengar eh cima. Duriya gene pau biro, turu thangne uteh thare, cawang yali bepse barre. Thangne uteh thare, thang sura alang ti de. Thang sura ga nyepad eh ni alap cime. Thang sura ga anna sore ni sih de ni alap cime. Thang sura ga yadi uru dani barre le kue katha dia cawam sibu. Sura beloni ne ma thang sura ga tetang tetang ni ame hamabu. Biar turu แต่ตอนจูเรนเนี่ยไทยตัวนี้และไทยเด็กคนคัดทายเนี่ยพี่เด้สุดาดิโลเนี่ยมีมาตัวก็พี่อันที่หัวชิมวันเลยตัดเชียงสุดเลยสุดาจันโอตุยาเลยสุดาดิโลเจ้าเจ้าเท่ามาจันโอรู้เนี่ยเนี่ยสิ่งเป็นโลเจ้าตัวชิมวันไหนมาเลยสุดาดินี่มาจันโอรู้ดีอย่างเลยอาเป็นจันโอรู้ปารีติสน่าเลยอย่างเลยปารีเล่ลายอย่างเลยสุดาจันโอรู้สั่นเลยวิจิจิยาทุกขณะจันโอรู้คันยินเนี่ยเสียงคันยินเนี่ยเสียงชาวมาทุกขณะจันโอรู้คันอะไรเวสิเดเร จันโอไอ้เจ้าตัวชิมานะเต็มใจเลยทุกขณะเจเนี่ยมีจีดีเปลี่ยนตัวเลือดตัวเจ้าท้องเชยยันดีเลยเลือดชายแต่การศึกษาเราเลยเช่นเช่นปุ่ยลูกปั้นเราดีน้องพ่อเจเนี่ยเลือดชายพี่อันที่แกเงยเลือดใครเลยเงยเลือดใครเลยบ่ท้องอะไรปิวตัวอะไรแต่การศึกษาเราเลยเปลี่ยนตัวอะไรอารมณ์อะไรเลือดตัวอะไรแต่เมื่อตัวทับเบียดละตัวทับเบียดเวเนี่ยจันโอรู้เรื่องก่อนทับเบียดตัวอะไรอะไรก็มาท้องตาท้องหัวปลาเราเลยก็กดตาเตะหัวจันสีเลย ไอ้มาปอลูเนี่ยตีลาดว่าเราเนี่ยงานเราดีมาสิเลยแสดงคำว่าตัวยังอ่างอ่อนตัวเลยยังอ่อนตัวบิดอ่ะไปเสพเชื้อลาดเลยไอ้เช่นมาตัวทางด้านเกิดเงินตัวยาวพูดจะน้องปลุกเราอ่ะมั้งเลยสระปอลูไม่ได้คำว่าปอลูอ่ะที่ยิ่งชั่วยงจีที่ยิ่งชั่วยงจีเต็นเต็นเองตัวอินทารุเกิดเงินกูยาวเลยไม่รู้นกบ้าดอกกูตายจนได้คำว่าตัวเองด่าลงเกิดเงินกูยาสีดาตัวยาเลย
ဆိုတော့ဒီအကြောင်းအရာကိုကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းခဏလေးပဲနော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းလိုက်တဲ့အခါမှာဘုရားသခင်အလုပ်လုပ်တာကိုတွေ့ရတယ်စက်ထင်းမှာပဲသူတို့ကျေးဇူးချီးမွမ်းခြင်းဟာကဲတင်ခြင်းသူထောင်နဲ့ထောင်သားတွေကဲတင်ခြင်းကိုပါတခါလေးရရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တွေ့ရတယ်နောက်ဖွဲ့ရတဲ့လူမျိုးတွေမကဘူးထောင်နဲ့ထောင်သားနဲ့သူရဲ့မိသားစုလည်းသူတို့
lapierale. Pajan to see mamma pietale. Pajan gassi mamma di yoga lapierale. Pajan gassi mamma di lo chicken and lapierale. Piant him a jam she may say. Piazing a jam. No, that Kuma Shu. Piazing a general combo to be piazing a sinner, piazing pite. General that I yen chepo piazing to see me to see my piazing a general to do shout, beat low loach and a piazing pite. So, general near dima, chain dima, keke dima, piazing and jizzy or chimanda for yejide. Dinia Madru, Chimana Canali, where she did a piazing and loaded set to yare. Jizzy or Chiman Jinja Tamuna without getting in Yashi out to yare. So, the yari, Chimaso, Jizzy or Chiman Jinja, general de Dika. Lenet the coup, Sadango Chipian and Lenet the coup. Piant King, Coloco Pen and Lenet the coup, Chedestra, General D. R. D. Nogbado, General D. R. So, General Lessi, a chin idiot, General. Complain low name, sir. General Pianti Pelosi's entire county, Joe Bido, General Chase, or Chimanda, Data, Pia. The Halima, General, Janadema, Pishin Jet, Mapau. General Bajam Chiles, or Piazzi, Mapiotau. Time body pale, greed or yai pale. Crit up, crean that as a raga. Piercing jet of Jerome or Lenny Wombo, greed or abbey and teshame at that pite. So, Rai Gibare. So, General Payat Kinga, Taman Payamabu. He is not ordinary, he is extraordinary pite. Payat King at the Bawamabu. Payat King at natural mobu. He is supernatural pite. So, General Payat King, Matana, I'm sure. General Chizu Chimantabo. ကြည့်ပါလေတခဏလေးပဲကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းကြည့်ပါဘုရားသခင်အလုပ်လုပ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်။ဒါမှမဟုတ်မှာဂျိုးဆက်ရဲ့အသက်တာကိုကြည့်ပါဂျိုးဆက်အသက်တာကဘလို့ခက်ခဲမျိုးတွေရင်ဆိုင်လာပေမဲ့လည်းနောက်ဆုံးဂျိုးဆက်ကပါပြောတယ်လဲဆိုတော့သူအကိုတွေကကိုသူကပြန်ပြီးတော့ကလေးစားချင်မယ်လို့ထင်တဲ့အခါမှာသူကပါပြောလိုက်တယ်။တင်းတို့ဒီကျွန်တော်ကိုညှင်းဆဲမိကြံတော်လေဘုရားသခင
kayaraya, tu temabu, along it, chanda go to restaurant to the bobo de kama, to deal with the gamio pionai na, to the restaurant, and I run nale yale. Now, so, you know, John, I lead the Kune Patta Biro, you know, Yoja Biro, you know, Nagbato Santabame, Elaga Bale, so, along the Bidava, General Shenluga Kanji Sako, and a Satigan Sako, I see John Yale Tibare. A new say out, John, the Along Tide, a new say out go, thinking Kurdoga, a new say out go, new say out go, Babiole. Can you sit again? General Sapam, usually Muzo, Jordan Musin, Shemari Bini, Galilebi, Sajana, Shout Dora Mui. You are the other window Mudi, then do not so do the Jado, the Ki, Ucho, Pule, Wega, Yale. Can you shoot no do, came out another Muahu, Hicho Jai? Yeshu, the Mendo Mulin, then know the Yepioi Tando Toy, Gogo Piajalo, Mendo Mudi, die, throw the Tuas in the Sengendo Yau Jai. Yeshu Kudo, Pama Tolem Tibu, Pama Lamelo. เนี่ยตัวยิบยอสิตัวบิปลายเอลูเวปโยไลเดเอลูตัวอะไรกันมาตัวอะไรยิบยอสิตัวเลยตัวอะไรกันมาลันตัวเอ็มอันนายโยกาตั้งชิ้นยาตัวเลยสรุปจะเอาตัวยาเลยแล้วอารมณ์ที่เรตัยเมเตียวตัวตัวเวปยันลาบิดอ่ะที่เขียนยิ่งกูเจ้าจุดชิมันเอาตัวยาเลยเอลูอับดุลเลยชิมารีลุบชิดเลยสรุปแล้วมาที่เขียนยิ่งว่ามีเลยอีเดบ้าอันยูดากูทาวีพยานที่กงโดกูชิมันยิ่งอ่ะ ที่จะบ้านมีดากูทาวีพยานที่กงโดกูชิมันยิ่งอ่ะพยานลาดอตุเตียวมามีชีบุลาที่เขียนชื่อกันไม่เลยนับไปแล้วเต็นทาวีตัวละเต็นยงจีเจนดีเต็นยันนาโกยิงเซบิโทตัวไม่ดอมวยสรุปจริงๆจันโรเจสุโรดีดียาเลียเป็นจันโรพยานที่กงโดเจสุโรต้องพยานได้ปุยยิงจีเลยพยานที่มีอะไรนี่เลย เจ้าจุดชิมังว่าเปลี่ยนอะไรได้หรือเตี้ยวมาไม่ใช่กูละจังรู้ว่าเตี้ยวแท้เตี้ยวตัวตุ่มเทมาปลาละจังรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเทมาปลาเนี่ยละจังรู้ว่าเต็ดแต่จังรู้จริงๆอ๋อบ่
ติงกะตาอยู่บ่ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးမေးဖို့အရေးကြီးပါတယ်ကိုယောက်ဘယောက်နေတယ်လဲတကယ်ရှုမေးတယ်ကိုယောက်ကအကြောင်းမျိုးကြောင့်ပြန်မလာနိုင်တာလည်းဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်ရေပြောဟိတ်ကအရန်ဘေးစီးဖြစ်နေလို့ရေပြောဟိတ်စီကိုတွားရင်းနေပဲခြေစွတ်ချင်းမကိုမေးတွားလဲဖြစ်မယ်ပြန်လာဖို့ချိန်မရနိုင်တာလည်းဖြစ်ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းတချို့ကလည်းထင်ထင်မယ်အော်ဒီအခုပြ
now ma be jesu lo tawbi chi ma now ma be khu ro le lou sia si da lou la au me so bi lo yu sa lu le shin shi me ah now tiao ga le ah da ma to ta sa pet da phit ma ba lu le yu sa lu shin shi me now be now to khu ga le ah di ni nga ana yoga pyao bi okay be nga mi ta sin ne tawbi celebrate lou lai me now takin yesu now ma be nga jesu lo pyan bi chi ma now me so re yu sa le anu le shin shi ma ba Not the Ogale, oh, the Indu and Amateur, the Indu and Ana Yobido, Tanshin Yadore. At our Machina Penet, Navido, my Piat King, the King Yeshu Pian, I be Jesu, Chimambo, Jagger Dwadu, Shin Shimabe. And you know, Shimabe, a Jammy Jan Ropia Malara, Pileme. Time at Genoroma, Dinit Pa, Tingala, you am a General, a Jammy Muri Pianimala, General Piat King, General Pia Chima, Piat King of Jesu, Chimandabo, Yetibare. So, เราจะรู้น้าเลยอะไรสรุปพยาธิงูจะรู้เฉยไม่ยากตัวน้าเลยไปรู้เจ๊ดูเฉยมันเลยอันนี้ตัวน้ำมันเนี่ยเราไปเจ๊ดูเฉยมันจีบะสรุปว่าเบี้ยวดูตัวเจ๊ดูเฉยมันแต่ขนาดเลยไปสิ่งที่พยาธิงูเลือกเลือกแต่สุดที่อะไรจะรู้น้ำมันเนี่ยเราจะรู้พยาธิงูเจ๊ดูเฉยมันจีบะซาลันเสียไปรู้เบี้ยวท่าเลยสรุปขันยี่ที่อาจจะเสกุเงี้ยเช่าเส้นเนี่ยมาแต่ยาที่เป็นเสียงดอกมุจเจดูกูเท่าใหญ่กงดอกกูเฉยมันจีงอ่ะตั้งกองเฉยเน
am lo bao. Chanro de ne dong pas ka saung ni de chein ma phit phit, yatha saung ni de chein ma phit phit, ka maung ni de chein ma phit phit, yong go lan saung ni de chein ma phit phit, chanro 2 minute law phya tin go chei lo chi man dat pho ye chi ba de. Chanro a chein ka de nya de ywe ma ni ba ne. Chanro lan twa yin la chei lo chi man lo ya de. Ka maung ni la chei lo chi man lo ya ba de. Chein nai ma phya tin ye chei lo chi man ba. Ta khana le ba lo de. Phya tin a lo lo ba. He said, Macalona, and so general to Yale. So, not a cool general, Jesu or Chimwa, Tara, Kalima, Quago, Saint Alonia, Jesu or Chimwa, and Lashida. Teacher, Pobi Jesu or Chimwa, Genes or General, Mimine Patate, Quabono, Segru de Shivare, Segru Hima Taba, Tabio Tate Canaba, not the little suit down Tare, Sitine Piazza and Pipe, Rada Jesu or Chimwa. So, Jana do Yau Dangima, like come up to Pare. Alone at the banner, to the watches or Chimano Yavare. So, Tao Piatkin and Lucia Yapchete. So, then on Malaysia, my Labido Jesus or Chimanta de Canoyare, where I say good in Malay Tabido Jesus or Chimama. Raga Piatkin and Lucia Yapchete. Now, we are calling it over that's a Pramazon. Can you sell a Sachawan and Sakuma? Don't only think Saint Alone and Jesus or Chimando Oka, Matador Luzu went to door duty. Then is a gago, namely, dojang, Jesu or Chimanjan do lavi, Ame who a bedo won't can I mean. Then the Jesu or Gomo do a chiman di manzero, a child or to Muga, this our change of machine. So Jesu or Chimanaga, a child to the nalable, a yeti bale. Eramabe, child to the lavido, Ame do general, two men, so Jesu or Chimanja, Pian can hit the day, Pietuan and Mare. Dinner general Facebook, the Tromia Dongjare. ทวิตเตอร์นี่แหละต้องจ้ะดิในโซเชียลมีเดียนี่อันตรายสิบาเลยอินสตาแกรมสาธิตดิบ่เนาะจารย์เราจารย์เราเนี่ยเจซุรอชิมันเนี่ยเนาะไอ้อิเล็กทรอนิกอาเพียงเนี่ยเจซุรอชิมันมาชิมันเนาะยาบาละอิเล็กทรอนิกแทงค์สเกวิ้งบ่เนาะสรุปจารย์เราในด้านในด้านจารย์เราหัวหน้าดับเบิ้ลยาเลยหัวหน้าดับเบิ้ลยาเป็นเจเดนเมสซาเจซุรอดิในดิในพยาธิงาบลูอภิเษกไปเลยดิในพยาธิงาบลูเราเจซุอยู่เลยเราเจซุเจนเลยสรุป Facebook มาแล้วจารย์เราเต็นโลยาเลยทวิตเตอร์มาแล้วจารย์เราเต็นโลยาเลยทวิตเตอร์มาแล้วจารย์เราทวีทวีโลยาเลยจะชาลุยจะจังว่าทวีไม่ลงบ้านเลยพยายามจะเจอจะจังว่าจารย์เราทวีโลยาเลยพยายามจะเจอจะจังว่าจารย์เราเฟซบุ๊กมาเต็นยาพยายามจะเจอจะจังว่าจารย์เราเฟซบุ๊กมาเต็นยาจารย์เราเฟซบุ๊กที่เกี่ยวกับจารย์เราเฟซบุ๊กอะที่อาจารย์เราเฟซบุ๊กแบบเช่นไปเลย We have to face this book every day. This is our Facebook. So จารย์เราโฮเฟซบุ๊กก็ตัวอันเดียวกันเลยโฮเฟซบุ๊กก็สามีบิวส์เองจารย์เราสองคนแค่เดียวกันเจ็ดเลย
So that the agenda read Facebook. We have to face Facebook every day, every hour. So that general Nalea. So that general Nasso, Nigon Chok Messoyan, Tina General Chimanjing, Piatin, and Lucia Yapte. So that I get Usain Padore, Janja Lube. I say maybe I want me out in Shijalo. My chamela to Dumbatana Pijalo. Ya, ya, and I chase the Chimanjalo. Jamuga, they know the Toto Chisi Jinga, Credo Nai Piatkin, and Luroshi. Same a beer, when you're in Shiaman. My chamela, long one, no season. My chamela to Dumbatana Pijalo. Ya, ya, and I chase the Chimanjalo. I don't let it all, Piatkin, and Luroshi, eh? Ya, pit, eh? That alone over as I can you dip in a nga. Such a organization, people, eh? Yao Tang is the Piatin Connie Baby.